Pak Ustaz, dikatakan bahwa Nabi SAW kawin dengan Aisyah ketika umurnya 6 tahun. Kemudian bergaul dengan Aisyah umur 9 tahun. Kisah ini dijadikan oleh non-Muslim, maknanya orang-orang kafir, untuk menuduh Nabi sebagai orang yang gila seks. Bagaimana sebenarnya, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, jawaban singkatnya, kisah tersebut tidak benar. Satu analisa yang cukup lengkap buktinya, sama ada melalui riwayat maupun menurut akal, sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengawini Aisyah ketika itu umurnya 16 tahun. Sila baca kitab yang dikarang oleh satu orang ulama daripada India. Itu pandangan yang betul. Bukan kawin ketika umur 6 tahun. Bukan. Tapi yang betulnya adalah 16 tahun. Begitu juga perkawinan antara Rasulullah dengan Khadijah. Mereka sebaya. Nabi 25 tahun umurnya, Khadijah juga 25, sebaya. Menurut kajian. Demikian juga perkawinan antara Fatimah, anak Nabi, dengan Sayyidina Ali. Umurnya 15 tahun. Itu pendapat yang lebih kuat. InsyaAllah Ustaz akan share di dalam grup penjelasan tentang ini. Terlalu panjang kalau Ustaz tidak jelaskan. Yang kedua, Pak Ustaz, saya ingin tanya, apakah hukumnya nenek menyusukan cucu perempuannya? Padahal nenek tersebut tidak ada susu lagi. Mohon pencerahan. Ustaz dah jelaskan pada atau semalam. Yang disebut dengan mahram itu bukan hanya karena keturunan, tapi juga karena susuan. Tapi ingat ya, pengharaman atau seseorang jadi mahram tak boleh kawin itu bila dia minum susu, oleh sebab itu baby yang diangkat lalu diberi susu oleh ibu angkatnya, tapi susu lembu, botol, dia tidak membawa implikasi menjadi anak susuan. Nah, yang membawa implikasi menjadi anak susuan atau ibu susuan atau bapak susuan yaitu ASI. Singkatan dalam bahasa Indonesia ASI, ASI, air susu ibu. ASI. Bukan susu lembu, bukan susu kambing. Nah, menjawab persoalan tadi, nenek yang sudah tidak ada air susu, sekedar menyusukan cucunya, karena dengan tujuan untuk mendiamkannya,
Padahal nenek tersebut sudah tidak ada susu lagi. Peranan susu nenek itu tak ubahnya bagaikan puting. Kan yang dari plastik puting untuk diamkan baby. Dia tidak membawa apa-apa implikasi kepada ibu susuan, anak susuan, nenek susuan, tak ada. Demikian penjelasannya. Yang ketiga, adakah termasuk anak durhaka, Pak Ustaz? Bila ibu bapa tidak suka kepada anak, semata-mata sikap ibu bapa, bukan salah anak. Hadirin dan hadirat, walaupun anak durhaka ini anak yang membuat ibu bapa menjadi marah, sakit hati. Bila penyebab sakit hati itu adalah dari sikap anak, bukan karena semata-mata kehendak ibu bapa. Sebab juga terdapat ibu bapa yang tak semena-mena benci kepada anak. Terdapat ibu bapa yang tidak berlaku dan bersikap adil terhadap anak. Anak dah berusaha dah, tapi belum dapat pekerjaan yang tetap, lalu dibenci oleh mak bapa. Anak tersebut bukan anak durhaka. Dan ibu bapa pula senang hati karena sebahagian anaknya ada pekerjaan dan gajinya besar. Baguslah. Tetapi ibu bapa marah-marah, tak senang hati terhadap sikap sesetengah anak karena tak punya pekerjaan yang tetap. Padahal anak tersebut berusaha. Lainlah jika anak tersebut itu anak yang nakal. Akibat sikap dan akhlaknya membuat ibu bapa marah. Itu tergolong anak durhaka. Tapi tidak. Anak tersebut baik. Malah duduk berdekatan dengan ibu bapa. Setiap nampak marah, setiap nampak marah. Sedangkan anak-anak yang hidup jauh, dia sayang bukan main. Tidak, bagi pandangan Ustaz, anak yang dekat yang selalu dimarahi bukan anak durhaka. Sebab itu lebih kepada sikap ibu bapa yang tidak berlaku adil. Di mana letaknya keadilan Allah? Bila anak yang dimarahi oleh ibu bapa langsung digolongkan sebagai anak durhaka, padahal bukan kesalahan anak. Pak Ustaz, siapakah yang patut dipatuhi oleh anak perempuan? Mak ayah ke atau suami? Bagaimana pula terhadap anak laki-laki? Apakah suami berdosa jika tidak izin buat suruhan ibu bapa? Hadirin dan hadirat, kedudukan anak perempuan tak sama dengan anak laki-laki bila kahwin. Anak perempuan bila kahwin, dah punya suami, dia wajib patuhi suami lebih daripada ibu bapa. Sebab bila sudah berkahwin, akad nikah, tanggungjawab sepenuhnya semuanya ke atas suami. Bukan ibu bapa lagi. Makan, minum, mengajar, semuanya suami. Patuh pada suami. Oleh sebab itu, jangan patuh kepada ibu bapa melebihi suami. Kecuali
jika suami itu menyuruh perkara yang bukan-bukan, yang dilarang oleh Allah. Itu bab lain. Tapi beza dengan anak laki-laki apabila dah kahwin, kepatuhannya kepada ibu bapa tetap. Malah dia perlu lebihkan ibu bapaknya daripada isteri. Begitu ilmu yang Ustaz miliki berdasarkan pembacaan beberapa kitab. Apakah suami berdosa bila tidak izinkan istrinya? Buat suruhan ibu bapa? Tu lihat keadaan. Nasihat Ustaz suami, jangan halang apabila suruhan ibu bapa itu membawa kebaikan. Kecuali suruhan ibu bapa itu bercanggah dengan kehendak suami dalam perkara-perkara tertentu. Ibu bapa suruh anak tutup aurat. Suami pula tak mau istrinya tutup aurat. Suami tak mau istrinya tutup aurat. Isteri tidak boleh patuh suami dalam hal itu. Sebab tutup aurat ketika keluar rumah itu arahan Allah. Suruhan mak bapak sudah tepat. Walaupun suami jadi pemimpin dalam rumah tangga, tapi kita kena ingat hadis Nabi, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan kepada sesama makhluk dalam perkara maksiat. Ibu bapa suruh salat, suami pula larang salat. Na'udzubillah. Itu sebabnya bila cari pasangan, kita kena pilih pasangan yang baik agamanya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Mak ayah apabila buat kesalahan dari segi agama, anak selalu tegur dengan baik, tetapi tidak disukai oleh mak ayah, menyebabkan anak tersebut disisihkan, walaupun anak tersebut anak yang dekat. Bagaimana keadaan ini, Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat khasnya yang status ibu bapa. Kita bersyukur bila punya anak yang suka menegur kesilapan kita, walaupun dia anak. Barangkali anak masuk U, anak rajin belajar, anak rajin membaca, sehingga ilmu agamanya lebih banyak dari ibu bapa. Itu bukan suatu yang mustahil hari ini. Lalu karena sayang mak bapa yang selalu ke Bomo, sayang mak bapa yang minta-minta kepada orang-orang dah mati, ke kuburan-kuburan, lalu ditegur oleh si anak yang belajar akidah, tegur oleh anak karena belajar cara ibadat Rasulullah. Jangan buat macam itu, mak. Nabi tak suruh. Itu bid'ah. Lalu anak dimarah. Anak tersebut tidak berdosa di sisi Allah. Malah justru berdosa si anak yang banyak ilmu, tetapi mendiamkan diri, tidak mau tegur ibu bapa. Dosa. Sebab ibu bapa adalah orang kesayangan kita. Kita perlu bantu mereka agar amal-amal mereka diterima oleh Allah. Kita semua tahu syarat amal diterima mesti ikhlas. Tauhidnya tak boleh dicemari oleh syirik atau khurafat.
Yang kedua, amal itu mesti ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi ayat Quran ayat 6 surat At-Tahrim, Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Orang-orang yang beriman, jaga dirimu dan ahli keluargamu dari api neraka. Ibu bapa itu adalah ahli keluarga. Mereka lah orang yang paling utama untuk kita selamatkan. Akidahnya, ibadatnya. Macam yang Ustaz pernah lakukan terhadap ayah Ustaz. Maklum, hidup di kampung, macam-macam amalan-amalan yang dibuat. Tapi begitu Ustaz balik dari Madinah, Ustaz beritahu ayah yang itu tak boleh. Perbuatan itu tu boleh membawa syirik. Ayah, amal itu tak boleh. Nabi SAW tidak ajar begitu cara beribadat. Alhamdulillah, ayah terima sepenuhnya. Alhamdulillah. Dan tidak mustahil anak dimarahi oleh mak bapak dengan hanya mengatakan, "Alah, kamu masih muda. Mak ayah ni dah banyak. Dah hidup lama, banyak makan garam." Betul? Banyak makan garam memang lebih banyaklah. Tapi ilmu belum tentu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keenam, anak merasa banyak buat salah dan tidak berbuat baik kepada mak ayah. Dan anak yang duduk pula jauh dianggap bagus sebab berjaya berbuat baik kepada mak ayah. Mana lagi baik di sisi Allah menyebabkan anak duduk dekat susah hati. Nah ini sudah terjawab tadi. Dekat jauh itu tidak jadi masalah. Tetapi bila sikap itu muncul dari ibu bapa yang bias, yang pilih-pilih, suka pada anak, anak yang berada, yang pergi besar saja, anak yang tidak ada pekerjaan tetap dimarahi, padahal telah berusaha, bagi ustaz itu bukan anak yang durhaka. Usahakan, berdoa banyak-banyak pada Allah, mudah-mudahan ibu bapa tersebut merubah sikapnya. Okey, pertanyaan yang ketujuh. Saya mohon penjelasan Pak Ustaz tentang salat sunat tasbih. Bolehkah dilakukan secara berjamaah atau buat sendirian? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Tentang salat sunat tasbih ini, Ustaz dah tulis dalam buku ini. Himpunan salat sunat menurut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ringkasnya, pendapat yang kuat, salat sunat tasbih sahih. Boleh diamalkan. Hanya saja yang perlu diingat, Nabi tidak pernah suruh buat salat sunat tasbih itu secara berjamaah. Nabi SAW pernah berpesan kepada angkelnya Abbas, "Ya Ammi, wahai pakcik, buatlah salat tasbih sebulan sekali, atau seminggu sekali, atau setahun sekali, atau walau sekali seumur hidup." Begitu pesan Nabi kepada pakciknya Abbas. Nabi tidak pernah buat dan Nabi tidak pernah suruh supaya
dilakukan secara berjamaah. Dalam buku ini Ustaz ada sebut salat-salat sunat Nabi sallallahu alaihi wasallam ada yang digalakkan berjamaah. Salat sunat hari raya berjamaah. Salat sunat tarawih berjamaah. Salat sunat qiyamul lail, tahajud, witir boleh berjamaah. Karena itu pernah dilakukan oleh Nabi secara berjamaah dengan Ibnu Abbas. Salat tahajud dan witir. Nabi juga berjamaah dengan istrinya, terutama Aisyah, salat witir berjamaah. Tapi ada pula jenis salat-salat sunat yang disuruh oleh Nabi secara bersendirian. Salat sunat rawatib, qabliyah, ba'diyah. Salat sunat duha tak pernah Nabi buat dan tak pernah Nabi suruh agar dibuat secara berjamaah. Salat sunat hajat termasuk salat sunat tasbih tidak pernah dilakukan oleh Nabi secara berjamaah. Nah, sekarang pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, yang bertanya, tanya Ustaz tentang satu video. Seorang ustazah menyebut. Ringkasnya macam inilah. Tak perlu Ustaz sebut. Tak perlu Ustaz tayangkan di sini. Seorang anak dari Yaman, Tarim, disebut Tarim, bermimpi melihat ibunya yang telah meninggal dunia dalam mimpinya, lalu bertanya, bagaimana keadaan ibu? Ibunya jawab. Ibunya jawab, alhamdulillah. Ibu baik-baik saja. Di dalam kubur, ibu tidak didatangi oleh Munkar wa Nakir. Munkar wa Nakir tidak tanya langsung kepada ibu. Munkar wa Nakir tidak datang bertanya, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Dan beliau berada dalam kubur dalam keadaan happy, gembira. Begitu yang beliau lihat dalam mimpinya. Dan beliau katakan, ini semua disebabkan karena ibu banyak berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ekoran daripada itu, ibu tidak ditanya oleh Munkar wa Nakir. Dan selain daripada itu, ibu pasti akan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa komen Ustaz terhadap ceramah ustazah tersebut? Ustaz hanya tidak sebut poin-poin penting. Kita yang berpahaman Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh jadikan mimpi sebagai dasar hukum. Ya. Manhaj, kurikulum, silabus, sistem, metod Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak boleh jadikan hasil mimpi itu sebagai dasar hukum. Itu satu. Yang kedua, kononnya orang tersebut atau ibunya tidak ditanya atau tidak didatangi oleh Munkar wa Nakir. Sedangkan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, setiap mukallaf, orang yang sudah akil baligh, pasti akan didatangi oleh Munkar wa Nakir. Sama ada orang tersebut boleh jawab atau tak boleh jawab,
Itu bab lain. Tapi sampai mendakwa tidak didatangi oleh mungkar wa nakir. Dan yang ketiga, beliau kata pasti akan dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebabkan karena banyak bersalawat sampai 500 kali, 1000 kali dalam sehari. Ini pencerahan, Ustaz. Pertama, riwayat tersebut tak boleh kita pakai sebagai dalil sebab ia hasil dari mimpi. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis sahih, setiap manusia akan didatangi oleh mungkar wa nakir. Dan Nabi tak pernah sebut bagi orang yang sekian banyak selawatnya dia tidak akan ditanya oleh mungkar wa nakir. Tak pernah datang. Apalagi mendapat jaminan mendapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kata yang bertanya, setahu saya syarat untuk mendapat syafaat mesti mendapat izin daripada Allah. Iya,